sabía de cariño, de ternura, porque a mí desde pequeño eso me enseñó. Zacapa, uno de los departamentos que se caracteriza por su caluroso ambiente, también es engalanado con música que va desde el rock, la cumbia, el merengue, hasta llegar a sonidos más elegantes y sublimes como la música clásica. Entre estas agrupaciones está Los Desorden, un grupo que surgió en el 2010 influenciado por bandas como Rata Blanca, Enanitos Verdes o Auténticos Decadentes. Entre sus sencillos están No Quiero Explicación, Amarte una vez más, Solo Amigos, 14 veces y Respirar. Yo vivía muy bien hasta que te conocí. El amor es una magia, una simple fantasía. Letras más románticas y pop son las de José Miguel Madrid, un joven de 27 años inspirado por artistas como Enrique Iglesias, Prince Royce o Reik. Se dio a conocer en la Teletón del 2009 con el tema Esta es tu obra. Las composiciones de Verdi, Puccini o Mozart fueron determinantes en la carrera artística de Gustavo Palomo, un joven de 23 años apasionado por el bel canto, que ha recibido medallas y galardones en eventos como las Olimpiadas Mundiales de Arte y Talento en Hollywood. La música de Zacapa tampoco sería la misma sin la labor de la banda FM de Zacapa, agrupación que tiene más de 35 años de existencia y que surgió inspirada en el ritmo del merengue. El grupo ha hecho más de 67 giras alrededor de Estados Unidos y han recibido condecoraciones como el Tuno de Oro otorgado por la Municipalidad de Zacapa, así como las llaves de la ciudad de Nueva Orleans, en el suelo norteamericano. Con información de Julio Vargas, reportó para PrensaLibre.com Axel Vicente. ¿Qué pasó?